Mara 2018 horror movie. Movie in ranna chuan in lian vak lo lo langin mei chanau bang pakhat chu tui takin khuma amu. Thok le khata thom hlau om le rap thak tak ria in lau chung chung chuan thom om na lampan chuan a phei. Thom chu anu le pa room atanga ron chuak ani tia ria. Room kong khar chu hon tumin zoi muang in aban. Ma se kong khar chu a chung lama tangin anu chuan aron hong thut mai. A fanu chu ron kuang halin, room chung chu en lo turin ati. Ma se a fanu eroin til keng chu engim aron muman. Apa chu kuma thi in alo let reng mai. Sin chu in kak zu in, ke tui taka kuma mu alo lang. Ke thi ril rubuai pui khoi na chui tu ane. Police ten ron bia in, tual tha na thila pui turin an ron kril. He thi na mo phur tu bera an ngay chu, anu pui Helen ane. Helen hian apasal chu athat nge yani iti. Police te chuan an ring. Kekin mithiruang amu chuan alau le. Achan chu mithiruang chunga kutlak nan hu ma chu rap thak ati em vang ane. Chu pa hong chu abung lek leka thisen po achuak nasa le. Ruang om dana tang chuan athat tu hian. Ril rubuay na anay ni nge yin. Police te chuan an ngay. Kate chuan ruang le kum te chu thala yin. Tual that tu hi jela nge. Ril rubuay enkol na azok om don ti chu. Kate thutlup na aniyang. Helen chu bia katum. Ma se Helen eroin engma asay du lo. Kate chu beidong du mai lovin. Helen fanu. Sophie kum nuaya halobiru chu. Biak tumin apan. Sophie rin na chu lo chua tumin abia. Ilem ziaki amoy kop mai. Kadu zong takani ti in athem. Ma se Sophie eroin. Apu thosay ka rerengin. Engma ahil du lo. Apu hian thudik tu ma ahil lo tu ra. Ati vang ane. Achan chu thudik an riat chuan. Helen chu zela handa don ni in ahil. Ma se Kate eroin chutiang chu engma atheng lovang ti in athem. Sophie rilru chu ne in. Sophie chuan kapa thi na phena hian. Mei chapakat Mara aom ti in Kate chu ahil. Kate chuan Helen chu thil thendan zot le in. Engkim chu zoi turin ati. Helen poin thatakin engkim chu ahil vebok. Kapasal ka nitam tak muthei lovin aom toa. Zankhat chu maktak mai hian ayin puanga. Tu emo veya nei thu min ril ane. Kei chuan in trenkal mai ka kadua. Ma se kafanu ka ngay tua vang chawin ka ngoy tazok ane. Chumizan chuan kamuhil chu harin. Kataksa katisa theita reng lau. Makpo katikop mai. Kamit mulay ngay chuan. Mara in kapasal chu rong takin athatta ane ti in ahil. Ma se police te eroin Helen thusay chu an pom lau. Helen hian thiam takin do da phua chop mai ni in an ngay. Kate poin chutiang chia chuan a report vebok. Atu ka chuan Helen chu rilrubuay enkol na handa zuita ane. Sophie le anu in trentur chu Kate poin raom atitak zet. Achan chu Sophie bula khan hetiang thil hi atheng lovang tia alo tiam to vang ka ane. Chumisa na tang chuan Kate chunga po chuan thil maktak atheng zui vengal. Kuma chuan lo har chuakin ataksa ati chathei ta hau lo. Reivak lo nua chuan mei chapakat room chuasen ahmu zui bok. Kate chu rang takin athongal. Room light te chu onin ayen. Ma se thom noin khai bak mudur aom lo. Kate nuna chuan thil mak ayin randon chawane. Sophie lemziak chu rechuakin avaen. Lemziak nung lama chuan address kim changvak lova inziak ahmu.
ke chuan address chu thil mak khleng mek nen hian in kung kai na nei nge in a ring lemziak pakhat zawk chu lasonin a hnungah chuan thudik I hriat du chuan Takahashi Wakmuro tiin alo inziak ke chu rang takin Takahashi in lampan chuan akal ngal kongkhar akika ma se tu main an chang lo zoi muangin in chunga alut ruma chuan lu zui le in khuma besi ta hlim chuan achi ai nasa hle athil mu chu engdang ma ni lovin Takahashi ruang lo let reng chu ani police ta chu ron lang zui ngal vatin Takahashi ruang chu an endik alanda na chuan Takahashi chu kar khat liam ta a boral to ni in alang Takahashi thidan hi ahma loka helem pasal thidan nen khan a inang chia bok ma se a that tu hrechuak turin fin fiana thatok engma an nei lo police ta chuan heng thil zong zonga mo phur tu chu helen hi ninge in an langai bok ma se ke ngai dan ero ani lo thung a chan chu helen hian ama mai chuan an kong ru titlia khop turin chakna anei lo ni in a hria helen anda na damdo ina avakal atir chuan helen chu atong du lo keitin athon thulung chia thlak tak a hril ma chu Kate hi naupang ani lain anu hian rirubuai na nein chu wang chuan apain rirubuai enkol na damdo ina ada ani ma se reilo ten huwa anu chuan ama nun na nge ala zuita ani Kate chuan soizom zelin huna hian kirle theini ta ila chuan kanu kha athilovang ke hian kadang nge yang ate Kate chan chin Helenin a hriat chuan a thin lung chu tuiral zovin a ron rong chuak a pasal om dan le enkol na alak dan te chu ron soin hun rei tak mu thei lovin a om to a chu wang chuan pol pakhat support group a zon ve ani he pola mi te hi a then edik ni in then khat ero hun kal to awanga ril rubuai na nei te an ni bok Takahashi ka mu na masaber po chu pola chuan ani adir chuan engkim chu apa ngai vek mai ma se ni khat chu ka pasal mita chuan thil senin chin chia na maktak mai alo oma chumi nuwa tang chuan engkim hi a boi nuai ani to mai mara chu amit mu nge ya alo in lar boka chu a mel ka mu masat na ber ani nge ti in a fil Chumizan chuan Kate chu support group ho omna chuan avakala Dr. chuan thu soin mutlama harsat na hian taksa hi zeng ang main che thei lovin asiam thei ani taksa chu chemia lo ma se ril ru ero a har vek thung ate soizom zelin a chang phei chuan suang tuana hi ataka thleng ang main an thria a chu wang chuan mitam takin ram huayin minti buai anti thin ate midang te po chuan an thil ton te chu an ron soi ve bok an zinga tarmit dum vua chuan a chang hi chuan ram huai hian min en thareng thin ni in ka in thria atira chuan kamut hian ani thina tuna ero harfima kom reng lai po hian ani to ate dugi chuan ron soi ve in ngei om zet hian azia lo hle mai muhil ngai to su ani lo chuan idam chuak to lo ange aron ti an bo ruak ti zia om tur chuan doctor chu alo in rol vat ma se dugi chuan chu pa tarmit chu ala khak sak chu vele chu pa mida chuan thil senin chin chiana chu alo om ve reng ti an thria atuka police chu dugi hi tual that tu ni nge ya arin thu ke chuan a hril a chan chu tarmit vua kha tha mai po a poiti lo ni a hriat wang ani ma se police ero in a thu soi chu a ring lo Helen chan him adu wang mai zok ni in angai zan ani a chhun lama tarmit vua kha lo langin biakin lampanin a lo kal mek kong la ya chuan thu in atong trai
Reilova khonvar tui in lein mani in ti hlum atum ani. Lelama gate po akuma lo har hlolin ataksa chu amaang bokin ati cha theilo. Nuailam chu amela dokan nuaya meichathu chu amuthei. Chuta a phone chu lo rezuin police alone. Police chuan tarmit vuakha amain meya in halin a in ti hlum tiin alo hril. Police te chuan dugi chu police station a hruain thu an zot fia. Police te chuan entiang po in thu chu zot ma se dugi chu angoi rengthung. Gate in mara ming aron soi chia chuan gate chu amel kok mai. Ron tong chuak halin mara kha taka hasi in amumasabera atira chuan dod asoya kangai. Adota keima ngeyin kamuvele ani. Mara hian amitha turtehi achin chia thina. Chuminu chuan annun na alaksak thin ati. Police eroin dugi nge chu tual thattua angai thung. Ma se finfia na engma anelo avangin. Dugi chu achua tir. Police chuan dugi chu entlazuizel turin gate ahil bok. Helen chu tual thattu anilo di antriatu avangin. Anina hruai ho turin ati bok. Gate in Helena mu chuan aril rua Sophie lo lang halin akhongai le ane. Achan chu Helen chu tuwe moin alo thatfel der to ane. Eng anga harsa po ni se tual thattu diktak chu ria chua ngay atum. Chumizan chuan gate chu aruma ama chawin aom. Batapa chuan inbualin muk taka thil ngay tuanei chungin amit aching bok. Thok le kata amit chu ron meng thutin ahma loka puanzar pena rang chuan mei chapakat alampana lokal amu. Aron nai zela gate po maksak tak takin aom zui ngal. Ataksa de chu akur ngal lop bok. Chuta puanzar chu ahim thut mai. Ma se tu ma mudur anom lo. Asuang tu anamay maya angay. Ma se dartlanga ainen chuan amida chinchia na alo nei vereng ti amu. Thilom zia ria jiang tum chuan police station a alutru. Dugi address chu ahai chuak lol mai. Chu mai chu nilovin Helen thidan diptak lan na CCTV footage amutel bok. Video wa chuan tu di riat lo. Tharui chak tak hian Helen ngong chu digin athat ani. Abulloka chuan himtha ang tak thildum hi ading ve bok. Thilmak tak amachan mek chu riat chua ngay tumin dugi ina avakal. Dugi chuan mara in mi athadan chu lo filin. Lomli in atentrin ni in asoy. Amasabera chuan an mutlain an taksa chu cethei lo vasiamin. An muthei turin ain lartrin. Adota an mida chuan chinchia na asiam sak lea. Avoi thumna chuan an taksa akut ngeyin akhoi trin. Tin ato bera chuan lo har chuak poni sela. A chinchia to de chuan mara chu an mu chunzom reng trin ani. Di chuan an muthil le chia chuan tu ma in thina chu an pumpel to ngai lo ate. Dugi chuan seizom zelin. Mara hian tui taka an muthil lai chawin abei trina. Chu vang chuan keipoin thina chu ka pumpel theinan minute som nidana alam kaset trina. Tui takpoin ka muhil man meulo ate. Gate eroin dugi thil seite chu rilrubuay avanga. Puachop mai maya angay. Chu thu dugi in asiat chuan atin rimple. Mara le amitha turte in zomdan kan fiat chua vatlo chuan. Nang le kei ngei po hian thina chu kan pumpel hau lovang ate. Gate chuan dugi khosak dan chu alau lea. In chu rang takin achuasan ngal. Dugi eroin thil engpo lo thengsela. Nget takin imuhil tur anilo tiin aulom lombok. Ma se gate eroin nga ma ngai lovin akalsan. Zana lo ni chuan gate po amuhil lea.
Ma se thom enge mo hian tiharin amit aron nen kok mai. Nidang ang bok chuan ataksa ati che theilo. Ma loka mara lo ding reng chu mo bok. Tuna gate dan hi stay thum na animek to ani. Atuga chuan dugi nen atangin kola dong. Dugi chuan nizana vandoi thak takin zan kwa in kalau muhila. Tuna hian state 4 kakai chow toa. Eng tiklai poin mara hi min khat turin aron kal theireng to ani. Konga in min trampuiro aron te. Muhil lova awom reng theinan bakche chuan amit chu kapin thisen nasatak achua pha hial bok. Ahun taka gate chu aron klengin damdo ina arhuay hal. Doktor chuan ruma dain room giltina chuan kamera an kam vek bok. Tilkheng engemo awom chuan rang takin an renghal theidon ane. Amut theinan damdoi anay tir bok. Dugi chuan ahun kaltoa tilati chuan gate nena chuan ayin puang. Tun ma chuan dugi hi sipay ni trinin vandoi thak takin asilay mu chuan may chanao pang adeng fupal lawa. Ati pa ngeng he bok. Chu tilavang chuan tun kleng hian in tiam lo na in akhat trin ane. Gate po abulloka chuan amut huve bok. Thok le khata kamera chu ron pezok zokin. Room chunga chuan tharao awom ngay ti alang. Dugi bulloka chuan mara ding chu muin. Rang takin doktor chu room lamban chuan atan khal. Ma se vandoi thak takin dugi chu alo thito. Gate dan chu danglam ve ngalin thiturang mayin awom. Ma se doktor chuan ahun taka akay thu thei lau. Police an ron khen nu chuan video chu en lein an zavai chuan mak an tile. He til hi science point ashil fia thei lovang an ti ve hial ani. Anu loka chuan Sophie po damdo ina adalu ani ti an fia. Gate chu rang takin akal khal. Mara hian adot lia tha atum chu. Sophie hi ani ti an fia. Sophie amu rual chuan state 4 akheng to ti rengalin. Apu chu til eng po lo theng sela. Sophie chu muthil tir lo durin ashil. Ma se apu eroin gate thu say chu ala thutak te chiam lo thung. Beisay bo tak chuan til engemo muin beisayin dugi ina alut. Banga thalak in tarte chu ngun takin ayen. Atoba chuan til omzia engkim chu ahechuak heita. Mara in tha tuma abay chinte hi tudang mani lovin. An hun kaltua poi an khoina emo. An til ti suala in chir te chaw an ni ti ahria. Entir nan Helen ka apasal thina avangin ayin thiam lo ema. Chutiang bukin gate poin Helen chu tual thattua ngayin rilrubuay enkol na dain Sophie hi farayin awom pa ani. Tarmit vuachin po khan anu chu alo than ve to boka. Chutiang zealin dugi po ka may chanao pang thina khan mo purtu ani ve bok. Banga chuan takahasi min chu muin. Khalak chu ayen zui ngala. Gate chu achi ay nasale. Achan chu amel alawom vang ane. Police chu callin tilomzia ahil. Police chuan takahasi chu tunma chuan. Japan rama hotel pakata ayin siam tu ani trin tu shilin sangha mantlom takin azua trina. Ma se naupang somthum pariat lain atil siam chu ayin anthi pa ane. Gay chuan Sophie chan chua theidan chu rachuakin mani in thiam lo na anei na ata chu zalen na apek ngei angay ane. Police chuan seisom zelin Sophie ka mal taka om lo turle. Anu ka halak son sak lo turin in tiama. Ma se abay sayang athen tasilova. Chu chuan nasa takin in thiam lo na le. Kreom di na asyamani hati. Gate chu rang takin kar chuan ayin khang chuak man. Ma se achaw to avang chuan tui takin khutlenga hamuhil. Alo har chua meu chuan amit chu ron sen chuak vek toin
State 4 akai chove chia ani. Rang taka tlan chuang halin damdoin apan. Holuaya chuan thom siain nunglam ahoi. Mara chu aloding reng. Alungpu chu arang lebok. Ma se beidong thei anilo. Sophie ruma alu rual chuan. Light po arom tim zui ve ngal. Sophie chu akong veka. Nunna nei tolo ang mayin aom. Mara chu puan sinin. Sophie lampanin apeizel. Ma se Kate eroin achak na zongin. Ring takin. Sophie chu har chuak turin au vebok. Mara in aman trep ti chuan. Thok le kata abau thut mai. Sophie chu ron har chuak lein. Kate po thinlung takin. Angay damta ane. Sophia himto ti asiat chuan. Achaw avangin. Kate po chutkenga chuan amuhi zui vebok. Atuka chuan pulis pakhatin aron kaitho. Kate chuan him takin. Sophie lam chu panin avabia. Sophie in alamaron hoi chuan. Amit chu azavain adumvek. Vodrai mai hian. Kangaidam che anitheye. Ma se kanueroin angaidam ngai lovang che. Aron ti. Thokle kata ruma chuan Helen chu. Arabom takin aron lang thut. Pulis le habula putarom chuan. Kate chu ankutin ankokbok. Ani nataka chuan. Kate hian Helen laka. Ayin thiam lo na hi. Alane ve reng lo ane. Reilova Kate chu ngingloi chungin. Aron har chuak. Mumang mai anitolo. Mara chu zoi muangin. Alampanin aron kalbok. Heta hian movie chu atop zuita ane.